jaɓay hara na weltori kadi. Hara ko urwaano on. Ɗum ɗon ton an, mi yahay, miɗo yiɗi. Mi jonniti on haala kan, miɗo yiɗi. Miɗo ɓaawo mon, ko okkuɗon lan woo, ko ɗon mi wonata ton. Awa. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Haa hannde a yedda Allah, miɗo anndi ɗum kadi watta. E kadi ko mi ɓeyditanta ma ɗon, dewgal no weli an. Ƴama wi'e toon dewgal wela. Muusu, mais dewgal no weli. Rewɓe no ɗuuɗi ka hoɗo ɗo. Mais si woni a yi'i o diwi, ɗin cuuɗi fof ari, o inni ka an o faala. Waɗu ka hoore ma. E ko barki kin wonduɗa e mum. Barki kin non kadi a hollay an kadi needi ma ndin. Ko a hollu needi ma ndin no neeɗirɗa non. Anndita kadi aljanna ma on ka ley koyɗe makko woni. Teddinaa mo fii no naatira aljanna. A nani? Awa, si Allah jaɓi, papa. A nani? Si Allah jaɓi, papa. Anndita kadi mi wokkii ma. Mi wokkii ma hoore ko laaɓi poyi. Ñande o haala mi yiɗaa. Mi lannii ma okkude. Ko kanko hannde, hannde kadi ko okkitira ma. On haɓataa de arɗon kan ɗo. Mi mara nde ñaawoore ɗo. A nani? Yo, bappa, mi fodi on. Allahu lanɗo on jaɓi. Kan wi kadi ɗa faala. Awa. On nanataa fus ko iwri e am. Si Allahu lanɗo on jaɓirii no wawri. Awa. Needi ndi neyiɗon lan ndin, ko ndin mi yaadata e mum, ko ndin mi wondata e mum. Yo Allah moƴƴinan en. Nani? Tawaare ko jom baɗɗe faala jom baɗɗe. Nani? Amin. Saifullah. Saifullah. Na. Miɗo faalano yaa ronan. Miɗo faalano yaa ronan. Miɗo faalano yo tawde si mi maayi, yo taw miɗo acci ko ronan mi ɓay koto ma no ka ca'e. E ñabbeeli ɗin ɗuuɗi. Puyndan ɗan ɗuuɗi. Wedditaare nden ɗuuɗi. Subhanallah. Allahu akbar. Jazakumullahu khairan. Naam. Saifullah. Seeɗu sama kala mi yewte. Yewte non. Ko inde jaza o. Awa, koto ma. Koto ma heɓi ko wallinimmi non ɓernde. Koto ma heɓi non aljanna aduna. Koto ma heɓi non ɓuttu ɓernde. Si goɗɗo ne'aama e musidal mu'un, ne'aama on tigi ƴetti needi ko musidal makko ngal kon jogitii kon. A yehi a ƴettoyi suga on, a naadii ka ma, haray a heɓii ɓuttu ɓernde. Kono si a ƴettoyi laydi tawndi, ko laydi suɓiindi aduna. Laydi ƴettundi dolokil njandi watti e paɗe huɗo. No ukki e aduna on e cargugol, no waɗi hoore muɗum saabeere. Mo ƴetti debbo ɗon, naadii ko suudu mum. Haray o tigi naadii ko innetee kon nambara, haray o tigi naadii ko innetee kon tana. Koto ma yehi laawol ngol mi faalaa ngol. Mi tanƴinii ɗoo, si tawii wahayu on, o bontaari. Ko kanko Allahu subhanahu wa taala holli lan kon. Haray koto ma heɓii non, o heɓii non. So naarti. Oo, naafi on ɗo. So naarti. Ala hannde no waduna. Ala hannde no waduna. Ala hannde no waduna. Ala hannde no, so naarti ne. Saifullahi. Mi ettike haa mi ronki, min mi heɓaari ko mi inna ɗo. Kono alhamdulillahi rabbil alamin. Mi etto e nder mi suudu, mi yewta ma. Hoore maa nden hiɗa ƴetti hoore maa nden, hiɗa waɗde wasi tawi ko nde wonɗaa e seppirde. Billahi wallahi tallahi. Si fenay Allah sunnan ko. Ɗum huɗetaake. Mi woli ka. Huɗotaake. Ko sonna yehi kon, billahi min ɗum wela lan few. Ɓay tuwoni har timti poye Konakiri few baben. Billahi wallahi. Ah, mi jaw ko to to kap. Tippa to pan. Super jonto. O huɓɓina ngal. O huɓɓini ngal. Men fuɗɗoro yahugol to. Non. C'est excellence quoi, billahi. Ndo. Iba min ɓa warti non kono. O, we. Min ko so tawino ko a nanoowo mi yewte. Annde lan non no a nanataa, a yi'ataa, a faamataa. O yiɗoyi e baabe makko ka. En gayni. E hannde miɗo weltanii Allah. Hannde miɗo weltanii Allah muraadu moƴƴo. E ɗa anndi nde Allah no walla ma, ko debbo moƴƴo okkata ma. Hannde miɗo weltanii Allah muraadu moƴƴo. Ko Allah. Ndaarii no haaju feƴƴiri. Ko en sikkaano, piiji ɗi en sikkaano tun heɓuɗen. Few. Feƴƴi e hoore jammo. E ko ɗum tagu, tamo wofu ka hunduko mum, wonde manna ko miskiino. Ko miskiino Allah tun woodi. Hannde miɗo weltanii Allah. Ko Allah. Ndaaru ooti ukkaaki e ñamaande. Fus! Ko Allah. Ko immaniɗaa fii Allah wo Allah walla. Ɗo weltanii Allah ɓuraade moƴƴo. Non, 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 non. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah jaaraama. E ka wonɗen ɗo, ko mi ɓurta ɓeytude ɗum. Hiɗa anndi mi yewteno piiji ɗin no woniri non. Min ka yi'ataa lan ɗo. Mi alaa fus. Ko Allah jogitii, miɗo anndi ko Allah jogitii. Kala man ni ko faalɗaa ka hoore leydi ɗo, lanndo lan. Si miɗo mari feere, mi waɗante, inchallah. Sa yii non mi waɗanaali mo, anndu mi alaa. Si naa ɗum mi heɓataa ko mi añana maa ɗo. Hannde, hannde, ko enen ɗiɗo kafi piiji ɗin fow, gunndooji ɗin fow ko enen ɗiɗo. Kala ko yi'uɗaa kadi, ɗa anndi ɗum ɗo, miɗo waɗde ɗum ɗo, alaa ma e welde. Ta aamuye, woolanaa. Min do, e nder ko wonduɗen ɗo kon, si a waɗii lan, welaali lan, mi yewtete. Fii no changera. En faamotiri? Wallahi, ko mi inni miɗo weltor ma, o ko mi wi'i mi miɗo weltor ma, mi fanɗi. Sabu piiji ɗi mi woni e yiide ɗin fof ko piiji ɗi mi sikkaano tun, ɗi mi habbanooki. Ɗo weltanii Allah muraadu moƴƴo. Faami, yaw ndaara ko heddii ka suudu to wo. Jillanaa en ɗum ɗon. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. On jaaraama. Jaaraama, baaba. Naalaa ton hiɗon e jam. Ɗon selli. Jam tun. Yo, okkoree lan mi yara. Ma accee ɗon. Accee ɗon, yaafo ɗon non nani. Naalaa ga hiɗon e jam. Jam tun. Yo. Ko onon tun woni ɗo? Ii, accee mi adda non ko nafuɗon seeɗa. Ɗo no hawri, ɗo no hawri, wallahi, no hawri. Naalaa ga fow? Ii. Naam, naam, naam. Ayi, min ko mi koɗo, ko mi woni ɗo e feƴƴude. Miɗo arno musiɓɓe an no ley ɗo. Miɗo arno haaju ɗo. Wii mi non yo mi yaltu mi ndaara ga seeɗa. Ɓay mi meeɗaa arde ga. Eyo. Kere ko on jombaaɓe. Yo Allah ejjintin on e moodi mon, okkora on ɓiɓɓe wuuruɓe barke nani. Allahumma amin. Wayyo. Naam, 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 naam. Accee nafuɗon fiya. Ɗo no hawri, ɗo no hawri. Ɓeyngu nden fof no e jam. Jam tun kono ɗo kere moodi mon ka saare golla tan e. Ii. Wayyo. Ɓe seeni golle. Awa gasiile. Kono no wondirɗon no mi tanƴini, mi sikka. Ɓay piiji ɗi, kon ɗo yiide ko welaa fii affaire ɗe dewle. Seedi ganngal no ɗuuɗi ko yo muñño do nani. Ee, min ɓayna en fenu. Hakkunde Allah hiɓe danki lan moƴƴa. Awa, awa tun. Si ɓe seenike ko golle ko saare. Nde ɓe arta ɗo, ko teew, gerto, miniti kala. Ko yo min ñaamu, ko yo mi ñaamu tun. Fewndo ka aduna on satti ɗo. Tawi rewɓe ñande o e ñande moodi mon onon ko teew addanta o. Ii, ɗum ɗon hiɓe danki lan, ɓe yiɗi lan haa non. Ñande o e ñande onon ko fus ko manki alaa nder ɗon. Miɗo huli haa ta mi heɓu hakke ma. Ɓay nan. En fof eɗen anndi ka kilo teew fewndi ɗo. Iye. E mo alaa feere. Kono ɓay nan fen ɓe yiɗi lan moƴƴa non. Moƴƴa non. Ko yo Allah ɓoynu ɓe e hoore am. Naam. Ɗum non mi toroto Allah. Jazakumullahu khairan. E mi faala nelude on e moodi mo on ɓay on anndaa lan. Si moodi mo on ari, Wi'ee moodi mon kiikalaajo rewiiɗo, kiikalaajo daneejo seeɗa toowuɗo.